Ang Ginoo maada iyo. Pagbasa ti Kangan Santos nga Ebanghelyo. Sumalakan San Lucas. Nagsiring Hesus sa niya mga tinunan, kung kitao niyo nga gindilibutan na ang Jerusalem hin kasundaluhan, hibabaroan niyo nga hirani na ang iya pagkapukan. Niyan, kinahanglan kumalagyo ngadto ha kabukiran ang mga aadto ha Judea. Kinahanglan gumawas na han syudad, ang aadto ha sakop, ngan kinahanglan diri na sumulod ha syudad, ang aadto ha huron. Kay amo na ini, ang mga adlaw han pagkastigo, basi matuman ang nga tanan nga iginsiring han kasuratan. Kamakarahadlok hadto nga mga adlaw para han mga burod ngan mga iroy nga may ada mga minasusan. Maabot hini nga tuna in makarimadima nga kakurian ngan maabot hini nga mga tawo an kapungot han Dios. Papatayon in pira pinaagi hin espada ngan bibihago nan iba ngan igahalin ngadto nga tanan nga mga nasud ngan pagyayapak-yapakan ang Jerusalem han mga hintel, tubtub nga matapos san ira panahon han pagmagdo han mga hintel han Jerusalem. Magkakamayada mga urusahon nga tigaman han adlaw, han bulan, ngan han mga bituon. Magtuturaw in bugos nga mga nasod sa tuna, hakahadlok han dinaguhob han kadagatan ngan mga humatol han mga balaod. Manhirap tay hin kahadlok an mga tawo, samtang naguhulatira kung ano an mapaabot han bugos nga tuna, kay masimang haira mga agianan ang mga kagamhanan hakahitasan. Katapos, mapakita na ang anak han tawo nga maabot didahin dampog, may gahom og himaya. Kung makakita na kamo nga mahinabo ini nga mga butang, tindog ngan hangad, kay hirani na ang iyo kataluwasan. Mga kabugtuan, ang Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, O Kristo.